Hi Akansha, how are you? I'm good, Ritvik. How are you? Very good. I'm very glad that you could make it to the podcast. Like it was like a sudden reference that I got from Saru, and I was like, yay. That I've been watching your videos like before I got a recommendation because you're already viral, right? So मेरे को ये था that I want to meet you and understand how's this journey been like. It's been wild, to say the least. And Okay. it's been very quick. Things have happened one after the other, and I haven't even gotten to know. I think God has shown me the way. He had a plan, and I'm just following it. So, So जब आपने ये शुरू करा like how did you get into dancing and it's very specific dance form. actually, ये shuffle dance था, lockdown था, time था. So, I just started, out of curiosity. बड़ा मज़ा आया. It was very, very enjoyable, plus very exhausting. So, कहाँ मेरा workout जो है shuffle dance से replace हो गया, पता ही नहीं चला. And then आई थिंक रील्स आ गई सो वो बनाने में थोड़ा मज़ा आने लगा. इट वॉज चैलेंजिंग, वेरी चैलेंजिंग, एंड इट फेल्ट वेरी अकम्पलिशिंग. कोई प्लान नहीं था, बट सडनली वन डे आई वेंट वायरल. एंड उसके बाद पता ही नहीं था कि आगे करना क्या है. आई ऑलमोस्ट डिलीटेड माई अकाउंट बिकॉज really? इन 5 days आई हैड 50,000 फॉलोअर्स. My God. एंड I couldn't sleep, I couldn't eat, I lost my appetite and sleep, everything, सब कुछ समझ ही नहीं आ रहा था. And सब कह रहे हैं पागल हो, you're not going to delete your account. Nobody let me. But वहाँ से जो 1 साल की मेरी struggle थी, that was major. Because ना तो मुझे shuffle इतना आता था, I wasn't comfortable with it. It takes time. It takes a year to become comfortable with this dance. And every day it is challenging, even now. Because it requires so much of your stamina and energy. And it is not easy. To say the least, but you enjoy it so much because इतना coordination चाहिए होता है, and it comes with practice. आप जितना करोगे उतना आएगा. हाँ मतलब मेरे को भी लगता है देख के कि कई बार ऐसे कोशिश करो बट कोऑर्डिनेशन इतना ज़्यादा तगड़ा है उसके अंदर कि मतलब तो आपने कहीं से सीखा या वीडियोस से आपने वीडियोस से. अच्छा टिकटॉक उस समय बैन नहीं था. हाँ. तो आई थिंक वही उसी समय मैंने डाउनलोड किया था, एंड द मोमेंट आई स्टार्टेड गेटिंग यूज्ड टू इट दे बैंड इट. सो बट थैंकफुली रील्स आ गया था. तो आई थिंक समवेयर बिकॉज आई हैड इट इन माई माइंड कि आई हैव टू लर्न इट नाउ. अब इतना इतने स्टेप्स आ गए हैं तो थोड़े से और एंड देन करते करते आई लर्न ऑल ऑफ द स्टेप्स, इवन द मोस्ट चैलेंजिंग वंस. बट देयर वॉज नो प्लान, बस मज़ा आता गया. बट आपने जब ये स्टार्ट किया था जब आप वायरल हो गए विद इन 5-7 days विच इज़ लाइक रेयर. मतलब एकदम से शायद मे बी जैसा आप बोल रहे हो रील्स नई नई आई थी तो वो उस चीज़ को पुश कर रहे थे और वीडियोस कंटेंट क्रिएटर्स को पुश कर रहे थे बिकॉज टिकटॉक बैन हो गया था. बट समहाउ डिड यू थिंक दैट इट कैन एक्चुअली ट्रांसफॉर्म इनटू समथिंग व्हिच इज़ बिजनेस? नो, नॉट एट ऑल. इट वॉज ओनली प्रेशर. सिर्फ प्रेशर था. कहीं से लोग कह रहे हैं कि ये सिखाओ वो सिखाओ, somebody saying classes लो, प्लीज़ टीच ऑनलाइन. एंड आई वॉज लाइक गोइंग क्रेजी क्योंकि मुझे खुद को नहीं आता था, एंड पीपल वर आस्किंग मी टू टीच एट दैट टाइम. इनफैक्ट डॉली सिंह, हाँ जी, sorry, Dolly Jain, she messaged me on Instagram and she said, can you The teach designer. me? Yes, the drape artist, Yeah. the celeb drape Okay. artist. The sari Yes, draper. yes. And you know what I replied to? I said, ma'am, actually, this has happened to me by mistake. This is a big accident. I don't teach. And she said, this is my number. And if any day you want to teach and all, when you start teaching, get back to me. And by the time I got comfortable with it, I think lockdown and all was over and people were back in their lives and Yeah. she was busy. But I didn't bother her really. But वो उस समय जब मैंने देखा था तो कहीं ना कहीं मैंने ये चीज़ देखी थी कि आप मतलब आपसे पहले मैंने शायद कुछ चाइनीज़ लोगों को जापानीज़ लोगों को ये करते हुए देखा Yes, था yes. क्योंकि शायद बाहर फिर भी इसका एक कल्चर अंडरग्राउंड कल्चर डेवलप हो रहा था. Yeah. और तो स्टार्टिंग योर लाइफ विथ समथिंग लाइक दैट एट 40 अराउंड आप I was 39, yeah. 39 Almost 40. तो आपको लगा कि लाइक ये जो जर्नी है लाइक ऑफ कोर्स पीपल आर टेलिंग यू टू मे बी नॉट डिलीट योर अकाउंट फॉर गुड रीजंस ओनली बट आपको लगा टू मच ऑफ हेडेक. यू वर ऑल्सो हैंडलिंग सम बिजनेस एट Yeah. दैट टाइम. I am a jewelry designer. Okay. And I run my own business with my husband. We run it together. ओके. So, luckily lockdown था, काम कम था. So, it worked for me. But I'd never realized that at this age I cannot do this.
I've never realized my age. Yeah. Now I realize my age because people make me realize my age. That okay, she's doing it at 40, she's got 2 kids, but I never realized it only. सोसाइटी में टैबू थोड़ा सा है, मतलब मेरे को लगता है एज इज़ जस्ट अ नंबर एंड यू आर हेयर टू प्रूव इट, राइट? क्योंकि देयर इज़ नो राइट एज टू स्टार्ट फॉलोइंग एनीथिंग दैट यू वांट टू डू There इन is no लाइफ. right age. तो Correct. बट ये बैलेंस किस तरीके से आपने मेंटेन करा? सो यू आर स्टिल इनटू दैट बिजनेस विद योर हस्बैंड? Yes, we are still in the business, and I have learned to micromanage everything. There is a lot of sacrifice involved, but with a lot of planning, you can manage everything. या आपकी प्रोफाइल दिख के तो बिल्कुल नहीं लगता है कि कहीं कहीं आपको स्ट्रगल हो रहा है. मतलब हैप्पी गो लकी प्रोफाइल मेरे को लगी. आई वाज डूइंग माय रिसर्च. मैं आपको अभी ऑफ द कैमरा भी बता रहा था कि आई ट्राई टू फाइंड नेगेटिव कमेंट्स बट आई वाज टॉकिंग टू माय वाइफ एंड लाइक कि मैं नेगेटिव क्या उठा के पूछूं, बिकॉज पॉडकास्ट में लोगों को दर्द सुनने में बहुत मज़ा आता है. ये चीज मैं बेचना नहीं चाहती. I don't. बट सो मच लव. A lot of love and so much respect. I am telling you, मुझे लगा था कि ये इतने strangers मुझे follow करने लगे and all, and the journey is going to be bad and trolls and all. आते हैं trolls but viral reels पे आते हैं because they don't know me, they don't follow me. वो कुछ गंदा छोड़ के जाते हैं. Sometimes it is so bad that I have to delete it, otherwise I don't delete any comments. But was it scary in the starting? It was very very scary because my first reel, one of the first reels that went viral was a moonwalk reel. Okay. And it had 29 million views at that Wow. time. जब तक आप जैसी फीमेल्स निकल के आगे नहीं आएंगी एंड दे शेयर दिस स्टोरी एंड हाउ दे चेंज देयर गेम फॉर देमसेल्व्स, मतलब राइट नाउ व्हाट आई कैन सेंस द एनर्जी इज दैट यू आर इन अ हैप्पी स्पेस विद योर सेल्फ. Yeah, लाइक आई एम श्योर देर आर अप्स एंड डाउन्स और वो मैरिड लाइफ में और घर बार में लगे ही रहते हैं, बट वन शुड स्टार्ट प्लीजिंग देयर ओन सेल्व्स फर्स्ट. प्रायोरिटी में सबसे ऊपर अपने आप को रखो, फिर बाद में तो मतलब सारे लोगों को आपको फैमिली के रखना ही है, बट वो सेल्फ लव, सेल्फ केयर एंड द पॉजिटिव एनर्जी दैट यू हैव नाउ, लाइक मे बी जब आप वो 23 ईयर 24 ईयर सेल्फ को देखते हो तो यू वांट टू इनकलकेट दिस. Absolutely right. क्योंकि I feel happiness is a choice. या Happiness किसी और की वजह से नहीं आती है कि आज उसने मुझे खुश किया या उसने मुझे खुश किया. कोई नहीं सुबह उठता ये सोच के कि आज मैंने आकांक्षा को खुश करना है, एक्सेप्ट ऑन योर बर्थडे में भी. उस दिन भी मेरे बच्चे लड़ाई करते हैं. बट ultimately you have to practice happiness. I always say you get very good at what you practice, like shuffling. It's all practice. The more you do, the more you'll get better at it. So happiness is also something like that. You have to practice being happy. राइट. It ultimately shows on your face. If you're genuinely happy from inside, it will show on your face. नहीं, इट्स ट्रू. अच्छा, ये वाली बातों से थोड़ा सा हट के ये बात करते हुए कि जब आपने बताया कि 5 days 50,000 फॉलोअर्स या वायरल होने लग गई रील एंड यू स्टार्टेड गेनिंग फॉलोअर्स फ्रॉम दैट पॉइंट, लाइक 2-2.5 साल उसके बाद भी अप्रॉक्सीमेटली हो ही गए होंगे कंटिन्यूइंग योर जर्नी ऑन इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब. 7.5 lakh सब्सक्राइबर्स ऑन यूट्यूब, ऑलमोस्ट 7 lakh ऑन इंस्टाग्राम. भाई वायरल होने का तरीका तो पता है आपको, तो वो आप बताओ आपको क्या लगता है कि क्या है आज और हाउ हैज दैट चेंज्ड? लाइक हैज योर कंटेंट स्ट्रेटजी आल्सो चेंज्ड इन अ वे? Yes, it has. ओके. Till a certain point, I was making content for people and for the algorithm. ओके. And maybe this will work, maybe that will work, maybe this will work, maybe that will work. And YouTube की जर्नी मेरी 21 नवंबर दिसंबर में शुरू हुई है. ओके. उससे पहले नहीं थी. ठीक है. So I started my YouTube journey in December 21 and पहले Instagram मुझे लगा by fluke हो गया viral, but same happened with YouTube. Okay. And then I realized it is me. It is my positivity, dance of course, but it is how much I enjoy myself and what I do. And then I started enjoying my content. Okay. Now I make content that I enjoy. I don't make content what people want to see. I know they want to see Amit and me together, husband wife reels. उनको ज़्यादा देखनी है, सब बोलते हैं कि you know you should be posting, but it is so hard for me to convince him to make a reel.
15 days बोलना शुरू करती हूँ ना अमित रील बनानी है, तो देन ही अग्री फाइनली कि ओके एक बना one day I have लेते to catch him. हाँ। बैठो sit, we have to make a reel. So but I have started enjoying my content. मैं अब जो मन में आता है बनाती हूँ. हम्म It doesn't have to be something specific or whatever. मुझे मेरी टीम बोलती है कि आप ये ऐसी वाली रील्स बनाओ, आप वैसी वाली रील्स बनाओ, मुझसे नहीं बनती. आप ये प्रोडक्ट्स के बारे में बात करो, आपको कोलैबोरेशंस मिलेंगी, मुझसे नहीं बनती. आई कांट डू इट. ऑल दिस कड़क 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 आई कांट डू. आई जस्ट कांट डू ASMR and all that. You know, ऐसे करते करते देयर इज नो एंड टू इट ऑल्सो. एक आपको अपना वो भी तो बनाना पड़ेगा. देयर हैज़ टू बी बाउंड्री कि आपने यही करना है. आप सब कुछ तो नहीं कर सकते, बट जो कुछ भी करती हूँ एंजॉय करती हूँ. अब जैसे सम पीपल, आई हैड जस्ट रिसेंटली विजिटेड वियतनाम, पीपल आस्क्ड मी फॉर माय आइटनरी. मैंने कहा चलो आई विल मेक वीडियोस एंड आई विल पुट इट अप. which is very cumbersome. It was a little difficult कि इतने videos को compile करके talk, you know, to talk on the whole thing. I had to research. वो video के साथ साथ talk करना, you know, it's a little difficult. But I made. चलो, I've just posted my last. So someone had commented also that, okay, so you're, you know, seamlessly getting into the travel vlogging and all that. I said, no, I'm not. This was just comment. One of that, you know, one of those. तो मतलब आपके हिसाब से कि वायरल होने का एक पॉइंट है कि you make content what pleases you and eventually like people will feel the same energy and maybe more people will relate to it. I feel that a lot of people say that I am very honest. A lot of people say I'm genuine. I stay real. And there's a lot of positivity in my videos. In my videos. So when like for the first time when they come to my account, they say कि 2 घंटे निकल गए. I just kept, you know, scrolling through your reels and, you know, they give me compliments and all. So I just feel कि कुछ तो होगा. Even I try to break it down furthermore, but I can only understand this but much. like अगर आप फिर भी like जो भी सुन रहे हैं, जो भी इस फील्ड में आना चाहते हैं या वो starting their journey as a content creator, like is there like कुछ base floor plan या blueprint that you keep in mind when you make the videos? Yeah, videos have to be good quality, good lighting, they have to be engaging. हर वीडियो रोज कंटेंट डालना है तो हर वीडियो तो 1 million वाला नहीं हो सकता. Correct. But you have to bring out what is the value that you're bringing out to people, because a lot of people I know also sometimes ask me, share my profile, but I also want to know कि वो कर क्या रहे हैं, what is there in their profile that I can share and ask other people to follow or something. And it doesn't work like that. People don't follow easily these days. They will follow people where they are getting value from. Correct. Whether it is education or it is fashion or it is comedy content is like topmost. Correct. In today's time. Right. So then comes fashion and then the rest. Dance comes a little later. Doesn't come very. आपकी प्रोफाइल देख के तो ऐसा लगता नहीं है. I don't know. I guess it's my age also. When a lot of people who are in the same age bracket follow me, younger people also, but they feel that if I'm doing this, there's a lot of hope for them. Correct. So I think it's about enjoying life. Life is a celebration. You should just celebrate. और अब वो जो लोग अगेंस्ट थे या जो सपोर्ट नहीं करते थे उस समय पे, आज उनका क्या रिएक्शन है? I think even my mother-in-law, in the last 3 years before she passed away, she was very, very supportive of me. I think वो एक टाइम पे सब रियलाइज करते भी हैं your value and your worth. So she was very supportive of me. All she saw was me around. She was a dementia patient. Okay. And it became very difficult. The last 3 years were very, very tough. And 2020 and 21 were very bad for us. Very, very bad. Achha. So regarding her health. But she, I think, I became her favorite. She may have known it in her subconscious all along, but admit नहीं करता ना कोई. So, but she वो वाली जनरेशन के लिए एडमिट करना वो अपना जो पोजीशन है ना वो लूज करने के बराबर होता था. तो आई कैन अंडरस्टैंड. या
but she was very fond of, like, you know, singing, dancing. So she really encouraged me at that time अच्छा when all this started. Although she could not understand what is Instagram and what is social media, so she was like, मैं कहाँ देख सकती हूँ, मुझे कहाँ देखेगा, you know, dance. And I used to go live at that time. So live was a thing at that time. So she's like, हमको कहाँ देखने को मिलेगा, you know. I used to get very nervous, you know, when she used to ask me all these things. But she used to enjoy. She always wanted, because everyone was homebound. घर पे videos बन रहे थे, घर पे ही सब कुछ हो रहा था. So she used to say, मैं बैठ के देख सकती हूँ. She used to love it. अच्छा, मेरे को आप एक बात बताओ कि जो मुझे समझ आता है अपनी रिसर्च से कि फैमिली वाइज इन टर्म्स ऑफ फाइनेंशियली यू वर लाइक ऑलमोस्ट ओके ऑल दिस वाइल ऑल्सो बिफोर स्टार्टिंग दिस. तो जब आप कंफर्टेबल ही होते हो तो आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का क्यों सोचते हो, लाइक पॉइंट 1. एंड उसके बाद अब जब ये बिजनेस बना है, लाइक हाउस इट बिन लाइक इन टर्म्स ऑफ फाइनेंसेस, या लाइक किस हिसाब से कमाई है इफ समबडी इज अ कंटेंट क्रिएटर टुडे एट योर लेवल? I don't think I am focused on the monetary aspect. Okay. I just don't feel that way, because I didn't start out with that intention. Correct. And I did not want to teach. So, and teaching also is based on how much time I have, whether I am available, whether my time is available to teach or not. Okay. So that is also very erratic. And in terms of collaborations, या that also is तो like, बहुत बचते होंगे मैसेज. जब आते हैं तो ठीक है, नहीं आते हैं तो भी आई एम ओके. आई फील दैट आई डोंट हैव दैट, आई एम लैकिंग समवेयर इन दैट एरिया ऑफ लाइक Area गेटिंग कोलैबोरेशंस. no, not getting collaborations, but how do I put it? Maybe I'm just comfortable in life. Yeah. So I don't feel the need for Okay. it. But yeah, collaborations come, and it's okay. I तो आप wouldn't say अपनी- it's very good. आप अपनी चॉइस से कोलैबोरेशन Yeah, पिक करना प्रेफर yeah, I'm करते very picky about my collaborations also. I will not collaborate for chips, cold drinks, alcohol. Everybody wants to sell through your Yeah, profile. I had one betting app also once. I said, no, I'm not doing all this. But is it good money for like content creators who actually make just this as profession and there's no backup? At 7 lakh followers, like how much can one earn? Like, is there like a minimum benchmark and a maximum benchmark? I would say the benchmark is very high Okay. at 7 lakh followers. Okay. So, but because of micro influencers, Yeah. our market is going down very badly, because Okay. micro influencers are doing a lot of barters, Sure. and they are charging very less for the content, and brands are going to them. अच्छा. So that is where maybe there is some sort of a mismanaged influencer marketing. So somewhere in the middle that had happened. But yeah, I'm back on track. मतलब no offense to micro influencers, like I feel like everybody has a market, but I do feel I own an agency, I do a lot of collabs with a lot of brands. मेरे को ये लगता है कि जो content creators अच्छा कर चुके हैं, जिनके पास एक decent amount of following है, आपको उनके पास जाके सी ब्रांड्स कई बार बजट नहीं होते, तो उनको माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स के पास जाना पड़ता है. अब अगर आप माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स करते हो तो या तो उनको बल्क में करो, या आप 2-3 बड़े इन्फ्लुएंसर्स को पकड़ के उनके साथ कैंपेन्स करो, बिकॉज दे नो द ड्रिल. माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स आर स्टिल लर्निंग, राइट? यू माइट see your video on 10 different profiles, but at the end of the day उनका ट्रैक्शन नहीं, अभी वो खुद गेन कर रहे हैं, तो वो आपको ट्रैक्शन कैसे ला के देंगे वर्सेस द प्रोफाइल दैट ऑलरेडी हैव ट्रैक्शन, लाइक प्रोफाइल लाइक योर. सो यू राइटली सेड कि मतलब कहीं ना कहीं मार्केट में वो तो वही वाली बात है, हम एजेंसी हैं, आज हम 1 लाख रुपीज़ रिटेनर चार्ज कर रहे हैं, तो कोई 5,000 पे आज भी स्टार्ट कर रहा है. That is fair enough, but the mindset has become like that. I feel that being under 100k or under 150k or 200k in that bracket is better than being at 700k when Achha. brands are not willing to pay that amount Sure. to someone who's at 700k. All organic, 100% organic. I've never bought followers or anything, any engagement, nothing. So,
And I have studied other profiles who've bought followers, who are buying engagement every day, and they are getting all the brands and all the See, collaborations. at the end of the day, it's a number game. नंबर गेम है, इस वजह से बहुत सारे लोग ये एक्टिविटीज़ कर रहे हैं which actually also leads to them getting blocked. मतलब you also must be seeing a lot of posts coming that my Instagram ID was blocked and blah blah, and that is all because of shitty things that they do on their account, right? Could be engagement buying procedure, could be follower buying procedure. So it's always better to have organic followers. And ये बात सही है. देखो यार, अब जितने बड़े आप एज एन इन्फ्लुएंसर हो जाओगे उतने ही कम डील्स मिलते हैं, बट जब आप परफॉर्म करते हैं उनके लिए इन टर्म्स ऑफ यू मेक कंटेंट फॉर देम, फिर आपको रिटर्न भी उधर से आता है इन टर्म्स ऑफ देम कमिंग बैक टू यू अगेन. मेरे को ये 100% लगता है कि एक बार ब्रांड गलती करता है नंबर्स देख के किसी की, वो दोबारा नहीं करता है. बट मैं इन्फ्लुएंसर्स के साथ डील करता हूँ फ्रॉम द माइक्रो टू द बिगेस्ट 1 मिलियन 2 मिलियन 4 मिलियन लेवल. मेरे को ये 100% पता है कि अगर मैंने किसी इन्फ्लुएंसर को बेचा है, वो इस तरीके से ट्रैक्शन देगा कि मैं उसको दोबारा काम दे सकूँ और क्लाइंट से वो दोबारा काम लेके उसे दे सकूँ. नहीं तो एजेंसी का काम ही क्या है. बट देन अगेन ये इंडिया है, यहाँ पे सस्ता चाहिए सबको. Correct. मतलब That is the sad तो करेक्ट, तो उनको नहीं समझ आता कि इस इन्फ्लुएंसर और इस इन्फ्लुएंसर में क्या फ़र्क है. उनको नहीं समझ आता इस एजेंसी और इस एजेंसी में क्या फ़र्क है. काम तो सेम कर रहे हो भाई, काम सेम नहीं कर रहे हैं. जो गाड़ी चला रहा है ड्राइवर वर्सेस जो पायलट भी प्लेन चला रहा है, दोनों ही ड्राइवर हैं एक तरह से. Correct. बहुत अलग एक्सपर्टीज लगती है प्लेन चलाने में. आपको चलाना प्लेन है गाड़ी के ड्राइवर के साथ, Correct. या मे बी रिक्शा वाला आपको पकड़ना है और उसको आपको प्लेन में बिठा के चलाना है, तो वो तो प्लेन क्रैश होने वाला है. Correct. But people don't understand that. But I think you've put a great point in terms of where brands also need to understand why you need to pay that much. Correct. है ना? I mean, what is the point of having so many followers? Of course. Because it is a larger audience. If the brands also have to understand whether they are going for that, this much audience, or they are going for a larger audience. Correct. Also, a lot of brands let you create content what you feel will work with your audience. Correct. And there are others who want you to make a specific kind of a content. They give you the script and Yeah. all. So depends what is going to work, what is not going to work. Also depends on that. But can we say like somebody at your level can easily churn maybe 4 to 5 lakh rupees a month? Yes. उतना इस फॉलोइंग में दम होता है. मतलब Yes. दैट्स अ गुड नंबर टू अचीव. Yes. तो बिजनेस वाइज जब आप इसके बारे में बात करते हो, लाइक इज देयर अ स्ट्रैटेजी व्हेन इट कम्स टू बिजनेस? यू हैव अ टीम, आपका इंस्टा कौन मैनेज करता है? I have a team, but they manage only my collaborations, my Okay. content, The PR editing. part. Yeah, PR part. सो द एडिटिंग यू आर डूइंग स्टिल? Yeah. Oh my god. मतलब I've seen some crazy reels like with your husband also. तो वो सारी एडिटिंग आप किस पे करते हो? Like you use I do CapCut? in short. इन शॉर्ट पे Yeah. सब कुछ हो जा रहा है. Yeah. लाइक हम लोग तो प्रीमियर प्रो, कैपकट और 2-3 Your सॉफ्टवेयर editing पे is very high level. नहीं, बट मेरे को तो आपकी भी अच्छी लगी. मतलब आई एम श्योर थोड़ा सा तो कंटेंट क्रिएटर्स को जनरली कंटेंट बनाना पसंद है, एडिटिंग बिल्कुल पसंद नहीं होती है. I don't trust anyone with my editing. अच्छा. मुझे वो इशू है. I'm an Aries. I think it comes with that. I want कि मेरा काम कोई और कर दे, but I'm not happy with the way they all do my work. अच्छा. So हैव यू unless- आउटसोर्स्ड इट? कभी करके देखा है? My team has done some of my editing. Very few. I would say I can count it on one hand. So बट ये 7 लाख जब 7 मिलियन हो जाएगा, आप सारी एडिटिंग नहीं कर सकते हो. I So don't important to think I'll delegate. continue till then. नहीं, why? Because actually there was a reason why I kept on continuing this journey. One of the reasons was कि COVID था. So many people were down with COVID at that time. तो मुझे ना बड़ा my heart went out because a lot of people said I'm down with COVID and this is the first time I smiled today. I've been in bed since so long. This is the first time I got out of bed and tried your steps. And क्या-क्या चीज़ें लोगों ने बोली. So I said okay, COVID तक करेंगे ये. अब कोविड भी खत्म हो गया. आई एम स्टिल डूइंग इट एंड एवरी डे आई थिंक कि और कितना करना है. बट आई थिंक so many people need this. मतलब कपिल शर्मा कैन ऑल्सो फील द सेम कि Yeah. कोविड में हंसा लिया बट उसके बाद क्या करना है. बट पीपल नीड दिस काइंड ऑफ कॉन्टेंट जस्ट टू डाइवर्ट देयर माइंड,
to maybe get motivation from it, maybe learn something from it. True. I know you also do courses like in bits and pieces where Yeah. you teach people, but जब हम इस चीज़ के बारे में बात करते हैं कहीं ना कहीं I think this is a journey that you've taken, and I think it's for long term benefit for other people. मतलब अब फिर वही वाली बात आ रही है यार, मैं मतलब दुनिया का भला करे, बट so much love that you get after that, I think that balances the entire situation, isn't it? I think so too, because what I'm doing is actually I feel good about it, and I'm doing it for others also, because of everyone saying keep the positivity coming, keep it coming. Your content gives us hope that we can also we'll be fine in our 40s, in our 50s and all. So I feel that I have a major responsibility I'm carrying on my Yeah. shoulders, but I am tired also. मैं थक गई हूँ. I will miss it if I Yeah. stop. I will definitely miss it. देखो वेरी लाइक मॉडेस्ट ऑफ यू टू से दिस, बट आपको देख के ऐसा लगता नहीं कि आप टायर्ड होते होगे. आई एम श्योर लाइक एज No, डज कम इन टू it पिक्चर, is- बट मतलब आपने आई थिंक कोई पोस्ट डाला था where you mentioned, I think it's on your website that you're 42 now. I'm 43. 43 Yeah. now. और मेरे को ऐसा लगता है लाइक आपकी वीडियो देख के मैं थक जाता हूँ 34 35 राइट. तो आई थिंक यू हैव स्टिल लॉन्ग वे टू गो. इसमें कितना डाइट का रोल है? मतलब आप जब शुरू नहीं करा था आपने ये, आप तब भी इस तरह से फिट थे या इसके बाद और हो गए? इसके बाद और हो गई हूँ, बट बिफोर दैट ऑल्सो आई वॉज वेरी आर यू कॉन्शियस. पर्टिकुलर अबाउट योर डाइट? मैं कोई भी चीज़ वे करके नहीं खाती कि मुझे इतना ग्राम ये खाना है, उतना ग्राम वो खाना है. हाँ. मेरे किसी दिन प्रोटीन नहीं खाती हूँ. हाँ. Now I have become conscious of it, because I think in your 40s you need, because you learn so much every day. हर चीज़, I've been eating everything in moderation. I mean, since the time I can remember. So, but the only change I made in my life was that I left refined sugar. And अभी recently again पता नहीं ये holiday वगैरह पे जाके थोड़ा मीठा खाने लगी हूँ, again craving होने लगी, because sugar is like that. So I never say no to a good dessert or some birthday cake and all, but everything in moderation is okay. It Like works that's for been me. your motto. Yeah, मैं फ्राइड भी खाती हूँ, पिज़्ज़ा बर्गर भी खाती हूँ, but that's again once in 15 days. It's not like we are making puris every week in our आपकी ये बातें house. सुन के women must be thinking यार हम तो सब छोड़ के बैठे हैं यार, ये कम क्यों नहीं हो रहा पेट? But then I think इतना बैलेंस होना चाहिए लाइफ में. You have to be disciplined in life, that you have to make sure that you're working out for 5 days a week at least. वो भी तो होना चाहिए ना. आप खाली खाने पे नहीं डिपेंड कर सकते, आप खाली वर्कआउट पे नहीं डिपेंड कर सकते. But like you are into shuffling and then there's a diet moderation that you do. आपको रूल 50-50 लगता है या अभी भी जो मेजॉरिटी जनता कहती है कि डाइट इज 70%? I do feel that diet has a big role to play. ओके. I think timings are very important. अच्छा. I wake up at 5 o'clock in the morning. I have my breakfast between 10 and 11 every day. Late हो जाता है because I go to the gym also, I cook also, and then I whatever, taking a shower and पूजा वगैरह करके जब तक I have my breakfast, कभी कभी 11 o'clock हो जाते हैं. That is wrong. I need to eat before that. But your evening meal should be done early. So I have my evening meal between 7-7:30. बट जैसे आपने मॉर्निंग रूटीन की बात करी, कुछ स्पेसिफिक सुबह उठ के पीते हो, कुछ उसके बारे में डिटेल में बात कर सकते हैं इन टर्म्स so ऑफ? in the morning I have sometimes I have just plain hot water, warm water, and I start my day with that, and then I can't give up my chai subah ki. And then I have the soaked anjeer in the morning and munakkas, which I feel are very important for the system. And then I go to the gym, come back from the gym, I have this beetroot juice, beetroot, apple, carrot juice, which I give the whole family a shot of it. And then I have my sattu with collagen. इतनी सारी चीज़ें हो जाती हैं लेने के लिए. नहीं, मैं सुनना चाहता हूँ. It's like so many things. So my sattu and collagen in the winters, summers, sorry, because sattu ठंडा होता है. So I feel कि उससे प्रोटीन भी हो जाता है, आपका collagen भी हो जाता है. So that in the winters I was taking cacao. Cacao is this raw cocoa, raw form of cocoa that's in milk. Yeah.
सो आई थिंक वो समर विंटर में भी चेंजेस हो जाते हैं. यू कैन नॉट हैव वॉट यू हैव इन समर इन द विंटर्स. उसकी रिक्वायरमेंट अलग होती है. एंड सोक्ड आमंड्स ऑल्सो. ओके. सो ये सारी चीज़ें जो सुबह का रूटीन होता है उससे ऑलरेडी योर स्टमक इज सो तो फुल. डाइट मॉडरेशन नहीं, आप तो काफी ख्याल रखते हमें हो. तो नहीं स्टार्टिंग सुबह से नहीं, I लेके. think ये तो बेसिक है. मैडम बेसिक भी कहाँ कर पा रहे हैं लोग. ये बेसिक नहीं है. मतलब ये ख्याल रखना. तो जब आप कोलाजन की बात करते हो तो प्रोटीन आप अलग से ड्यू टेक अ स्कूप ऑफ प्रोटीन. नो प्रोटीन में आपका सत्तू आ जाता है. तो वो So I have 2 heaped tablespoons of sattu and I have 1 scoop of collagen in that only. ओके. उसी में मुझे थोड़ा सा मीठा अच्छा लगता है. सो आई हैव दिस देसी खंड थोड़ी सी उसमें मिला के ठंडे पानी में आई हैव इट बिकॉज आई थिंक नाउ एट दिस स्टेज वेयर आई एम पेरी मेनोपॉजल इट्स द बॉडी इज Going through emitting a lot yeah. of heat and hormones are haywire. So I need to keep my body cool. I have to know what works for me. It may not work for anybody else. इसलिए मैं खाने पीने की एडवाइस देती नहीं हूँ. बट मैं ये मानता हूँ कि जब इंसान सोशल मीडिया पे या किसी भी फील्ड में पॉपुलर हो जाता है आज की डेट में, तो वो अपना ख्याल और ज़्यादा रखना शुरू करता है. तो विमेन एट 40 टुडे, आपकी एग्जैक्ट एडवाइजेस, एग्जैक्ट या आपके सजेशंस क्या हैं कि भाई ये 4-5 चीज़ें तो आपको अपने डाइट में रखनी चाहिए. आपका आयरन कंट्रोल्ड होना चाहिए बिकॉज women we have periods, so loss of blood and all. You have to keep your iron content in check. Okay. Number 1. So वो उसके लिए I have munakkas Okay. and anjeer and raisins are also good. Right. Plus your bone health has to be good. I can't have walnuts because मुझे breakouts हो जाते हैं walnuts अच्छा. से. I'm very sensitive to that. Otherwise I used to have. Walnuts are very good because उनमें omega इतना ज़्यादा होता है. Collagen is good. Because I can't have walnuts, I'm having collagen. Okay. It's not so much for my skin or hair. It's for my bone health. Okay. Because I suffered this metatarsal drop earlier this year and वो Okay. ठीक ही नहीं हो रहा था. कितनी फिजियो करा ली, सब कुछ कर लिया, medicines भी लेनी, it wasn't getting okay. I started having this collagen. It's by Wellbeing Okay. Nutrition. Brand integration, guys. So I don't Yeah, I mean I don't know Ah, what it's a works good for brand. anybody else, but this Bhagyashree had suggested to me last year. Okay. 1 year to my collaboration with her, and she suggested it to me. And 1 month into having this collagen, I felt so much better. My pain was gone. अच्छा. Yeah. So What else? It worked for me. That's why I continue taking it. ठीक है. And I will take it in breaks. I'm not taking it continuously since the past 1 year. But I do realize that 6 months in the middle I left it, I started getting that pain again. Like Achha. because I shuffle so much. Everyone doesn't have to shuffle so much because I have to make that content. A lot goes behind making every video. So joints have to be lubricated well enough. And yeah. at my age, even more so. And if I'm doing something so intense, Yeah. then I have to take care of my मतलब bones. आप तो इन्फ्लुएंस जो पॉपुलर डांसर्स हैं, एल्वे क्या नाम है उसका, Melvin. और इन सब के साथ वीडियोस बना रहे हो, मतलब आप कहीं कम तो लगते नहीं हो उन वीडियोस में. तो गुड पार्ट इज सो आयरन इन चेक. सेकंड इज Bone health. bone health. What else? Your protein has to be in check because I have never worried about my protein, and I started gaining weight even after all the activity that I was doing. इतना I'm a मतलब very very प्रोटीन active लेना person. चाहिए. इट्स सेफ. ऐसा नहीं है वो जो बोलते थे कि It is डब्बे नहीं safe. खाने चाहिए ऐसा Yeah. कुछ. बट प्लांट बेस्ड. I can't suggest, but like I said, I have sattu. I sometimes take a plant-based protein also. I recently tried a new one. I will be putting up that collaboration soon. Okay. So I think all kinds of proteins are different, but you have to try what works for your body. Okay. If you feel. ठीक So है. I can't have paneer. ओके. I'm okay with a little bit of paneer, but I can't have it to the extent that I can, give my body the protein it needs. What about like supplements, multivitamins? ये सब चीज़ें like is it beneficial? आप कुछ लेते हो in terms of multivitamins or maybe ashwagandha, shatavari, any of this? I do take supplements, but on and off. So depending on whether there's a problem arising in my body, I start taking supplements. On and off, I take iron. Sometimes I feel that it's not enough. So do you do your blood count like? I do. Okay. I get आपको लगता my है? blood test done regularly. So I think every
7-8 months we all get a blood test तो ये done in कराना family. चाहिए. कराना चाहिए, बिल्कुल कराना चाहिए. कुछ और मतलब आप इसमें ऐड करना चाहोगे, लाइक एट 40 में बी एनीथिंग दैट यू शुड ऐड इन योर डाइट और रिमूव? लाइक आजकल मिल्क के अराउंड बहुत टैबू है, मिल्क इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ एंड ब्ला ब्ला. तो आई थिंक पर्सनली आपको फील होगा अगर मिल्क इज़ नॉट गुड फॉर योर हेल्थ. मिल्क इज़ नॉट गुड फॉर माई हेल्थ ऑल्सो, बट आई लव माई कॉफ़ी. So I think you need to see how much of it you can take, because prebiotics are good, probiotics are good, so curd is always good for you. I feel that it is required for your body. You can't leave it out completely, because for your metabolism, you know, it becomes slower as you're growing up and you're getting older. Your metabolism takes a major hit. So for that to be good, I think your two things that you need to take care of in your body are your liver and kidney. You have to detox. Okay. You can't keep on piling. You know. And what about seeds? Pumpkin seeds, flax seeds, important? Very good. I think chia seeds are very good. Flax seeds are very good. Pumpkin and sunflower I haven't been taking really, but these hallam seeds recently I discovered them. I don't know right now. I haven't reap the benefits. It's too early to say anything, but chia seeds are very good. I have a glass of chia water at night and sleep. तो I feel कोई very ऐसी good. रेसिपी, आकांक्षा सर्टिफाइड रेसिपी है जो आप शेयर करना चाहते हो कि मैं एक ये चीज़ बनाती हूँ विच हैज़ बीन इन माई डाइट सिंस द वेरी बिगनिंग? ऐसी कोई एक I don't think I stick around with anything. Like I said, summer, winter, different hota hai. But I love having that chia water at night before I sleep, and it keeps my weight also in check. Plus, it has so much calcium and all that, you know. In everyone night says. you have at the chia. night I have, especially for the weight, because Okay. I told you recently I started gaining weight, and this spearmint tea, which is very good for women hormones. ओके. So I feel all that bloating and everything that happens throughout the day controls that so much. The Okay. spearmint tea, and it's very good for people who have PCOD, PCOS. I have. So I think it's very, very good. मैंने तो बल्कि आपने वॉलनट की बात की, मैंने अभी रिसेंटली कोई रील देखी थी और फिर मैंने उस चीज़ को घर पे बनाया. उसने ना वॉलनट की चटनी सर्व करी नॉनवेज के साथ, एंड दैट वॉलनट चटनी वाज वेरी सिंपल टू मेक. टेक सम वॉलनट्स, ऐड सम सॉल्ट, ऐड सम गार्लिक, आई थिंक गार्लिक के अलावा कर्ड, जस्ट मिक्स देम टुगेदर विथ सम आई थिंक हरी मिर्च थोड़ी सी उन्होंने यूज़ करी, ग्रीन चिली, एंड उसको सबको मिक्स करके वो एक पूरी पेस्ट ही बन गई. एंड देन दे हैव इट विद नॉन वेज कबाब्स एंड वेज, एंड मैंने घर पे बनाई. इट वाज यम. Yeah. हाँ, मतलब वॉलनट के वॉलनट भी चले गए आपके अंदर एंड चटनी की चटनी I'll बन try गई. that. हाँ, मतलब मे बी मतलब वॉलनट्स में भी सूट नहीं करते हैं तो शायद इसमें भी ना करें, बट इट वाज अ वेरी ग्रेट वे ऑफ इंट्रोड्यूसिंग. लाइक इसमें तो आप वॉलनट के साथ एवोकाडो भी ऐड करके वो पूरी चटनी बना सकते हो. बढ़िया Correct. हेल्दी चटनी. नॉर्मली घर पे ग्रीन चटनी मिंट वाली पुदीने वाली ही बनती I है, know. बट दिस वाज लाइक अ गुड एडिशन टू वर्सेस हमस. तो मैं हमस काफ़ी लाइक करता था, बट दिस इज़ लाइक सिमिलर कलर में बनती है एंड इट्स Oh, गुड nice. वॉलनट के साथ. तो कमिंग टू योर, लाइक हमने आपका डे रूटीन डिस्कस करा. ब्यूटी रूटीन क्या है? ये तो है कि आपने जो खाया, बट आपने ऊपर क्या लगाया? So I do have a skin routine Yeah, because we my want to hear. skin is very it's acne prone skin. So adult acne and everything. I dealt with it last year a lot. I'm also going through a treatment right now. I've been seeing a dermatologist, and that has really helped me. So I'm on medication. लोग तो मैम बहुत डरते हैं Plus, कि डर्मैट के पास नहीं जाना. I ये finally found a good dermat, Okay. Dr. Seema Lal. I have not. This is not a Guys. paid collaboration. but she's good. She's very good. So seeing the change in my skin, my So she husband does and all my of it, daughter also. all aesthetics or fillers. I think she does, because Okay. I haven't found out about the rest. I just went to her for my rosacea that had cropped up last year, the adult acne that was bothering me. वो summers में होना शुरू हो गया था because of, I told you, the body Yeah. heat and the shuffling and everything. Yeah. So a lot of skin issue had started, but because of her, with the medication and all, I'm fine right now. But And- उसके अलावा like what is your beauty routine like? Like there must be like a particular thing that you follow. Yeah, in the morning again, I have to, cleansing the face, and I just I have this
I'm forgetting the name of the moisturizer though, but I moisturize my skin, go to the gym, and I after that, when I'm after taking a shower and all, again cleansing the skin again and moisturizing it. Sometimes I also mix a little bit of aloe vera with my moisturizer, Okay. aloe vera gel. Okay. I feel that in the summer it really keeps your skin cool, and it also gives you that glow. You know, the aloe vera gel, which alone aloe vera gel might make your skin a little sticky and stretchy, but adding a little moisturizer is good. I Okay. cannot layer up my skin too much because my skin is oily. Oily. So I can't use like serum also and that also. Then at night I add a little bit of rosehip oil. These days I'm using again the aloe vera gel. So because it keeps the skin a little cool. After cleansing, I don't use that water and all to cleanse, that micellar water Yeah, yeah. and all. It doesn't suit me. Toner doesn't suit me. So I think Acha. every skin is different. Toner gives me breakouts. So I've you have to tried understand all. your skin I've also. thrown away like expensive toners. So you have to understand your own skin. And what about sunscreen? Sunscreen is a must. ये घर में भी हो तो भी लगानी चाहिए. I don't put it at home. It's tedious. So, but when I go out, I do. बट मतलब मैं कहना चाहूँगा कि आपकी स्किन में प्रॉब्लम्स हैं और तो वो पता नहीं चलता है, मतलब आपने इस तरीके से ख्याल रखा. सो टच वुड, मतलब जिस तरीके से आपने रखा हुआ है, आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स थी वो पता नहीं चलता है जिस तरीके से आपने अपना इंस्टाग्राम रखा हुआ है. सो बट फिर भी मतलब ये है कि कुछ ना कुछ एक रूटीन होना चाहिए आपके ब्यूटी को लेके. आई एम श्योर इतना सब कुछ बैकएंड पे जाता है तो जाके यू कैन डिलीवर द काइंड ऑफ कंटेंट दैट यू हैव. तो ये सब करना पड़ता है आपको क्योंकि आप फेमस हो, या ये आप करते हो क्योंकि आपको लगता है कि ये ज़रूरी है? ये ज़रूरी है. ये ज़रूरी है. Everyone is tired रात को, you know. सब लोग, you might want to take a shortcut some days. करेक्ट. Most of the days actually. But वो at you have to also push yourself at that point where you want to just get into bed ki now I need to start doing my skin routine. So some days I do put my LED mask also. I do put my chemical peel also, you know. So you have to balance those things out. There are some days retinol I don't use every night. So, you know, alternate days. There are things like rosehip oil, retinol, and again the aloe vera gel. So all these things in rotation इन रोटेशन use, आप yeah. यूज़ करते हो. बट सही है, आई थिंक And steaming, little bit of steaming also टू has to be मेंटेन there. द स्किन. Yeah. तो ये डाइट हो गया, एक्सरसाइज हो गया, एंड अब बात आती है आपकी फैमिली लाइफ की इन टर्म्स ऑफ कोर्स आप अपना एक बिजनेस अलग से भी हैंडल करते हो, आप यहाँ पे भी काम करते हो. ये बैलेंस किस तरीके से, मतलब इज़ इट ओके, आपको सही लगता है बैलेंस मेंटेन करना, या इसमें टाइम लगा टू अचीव द राइट काइंड ऑफ, क्योंकि टाइम दोनों जगह देना है, इसमें भी बहुत टाइम जाता है. आई एम ऑल्सो बिकम लाइक अ इसमें बहुत कंटेंट टाइम क्रिएटर. जाता है. हाँ. I think micromanagement again. So you have to plan your day. आपको प्लान करना पड़ेगा. आप एक ही दिन में सब कुछ नहीं कर सकते. You have to plan that let me do this today so that I have time for bigger things tomorrow. Yeah. All these things tomorrow. So it involves planning also. It involves a lot of planning. So like I have this collaboration to edit. I shot it 2 days ago. I edited the video yesterday. I'll be doing the audio today. So because I have the time. अगर उन्होंने मुझे टाइम लिमिट दी होती then I wouldn't have been able to. Then मैं कल कैसे भी गिरते पड़ते रात को कर रही होती उसको. But I had that ease, you know, in my hands. So I'll do the audio today. मैं इनफैक्ट जब ये पॉडकास्ट के लिए खुद भी रिसर्च कर रहा था, आई वाज लाइक कि इतनी अच्छी ब्यूटीफुल पॉजिटिव प्रोफाइल है, मैं क्या मतलब इस स्टोरी में मैं क्या पूछूंगा. आई टोल्ड द गाइस कि यार ये तो आई थिंक 40-45 मिनट में पॉडकास्ट ख़त्म हो जाएगा. बट यू नो विमेन लाइक यू ओनली टेल अस, लाइक मेरे पॉडकास्ट पे लाइक आउट ऑफ लाइक माई 5 प्रीवियस गेस्ट 4 हैव बीन फीमेल्स. So I think you guys tell us that there is so much into a personality than what we perceive out of to be. So I think I'm glad that you did this podcast with us. I think it's our honor
कि आप इस पॉडकास्ट पे आए, एंड आई थिंक मे बी एट 2 million we'll meet again. Of course, and, yes, it's an honor for me also to be here. And that's sweet of And- you. But I want to say this, that I never want to sell a sob story for the sake of followers or anything. It's nice. The number game is nice. It feels nice, but that is not the target. Yeah, I'm glad That that is whatever definitely you not the shared, I target. think ये सब लोगों को the only thing that I want is for people to get inspired by listening to what you went through and where you are today. No, I will tell you one more thing, Ji. that India's Got Talent had approached me to come on their show. Not once. And there were a lot of other people also. Yeah. Hunarbaz, and there was this other dance show. All of these people, they came later, but India's Got Talent came first. Now they onboarded us, me and my daughter. And they said, okay, you don't even have to go through the auditions, you're in the show. I said, okay. They still ended up calling me for the auditions. They made us make the costume and everything. And then they said, okay, we're sending you tickets and all. And in the end, I said no to them. Because they started calling me up, they called my daughter, they called my husband, and they tried to find out if there was a sob story behind me, whether I portray being someone else on social media or I'm the same. They asked my daughter, what kind of a mother is she? What is she behind the camera? They asked my husband, how aggressive is she? He said, what kind of a question is that? They didn't understand what they were asking, what they were trying to get out of us. And probably because they didn't get a sob story from us, They didn't take you ahead. they didn't take us. Yeah. So whoever else came to me, I outright rejected them. I said, I'm sorry, I don't have a sob story to तो I'm sure I कि- cannot increase your TRPs, please. I'm so sorry. So I'm not here to sell a sob story. I'm here only for positive तो vibes. आप and आई होप आपको पूरा पॉडकास्ट अच्छा लगा होगा. Like, मजा आया, बहुत मजा मजा आया. आया तो बहुत बढ़िया. आज Thank- मैंने actually without any inhibitions, I've spoken out. चलो So, बढ़िया. Thank you for coming, and you guys stay tuned for the next podcast. Thank you. thank you so much, Ritvik, for having me. It was really nice.